Yahenba Brahmana, Kwaipunamupu Kurum Zeduna, Nasima Kaidagi, Mahabharat ke serial wise, Ahanba Oina, Puthokzeri. Howdy Lobida say, Mahabharat Ki Ahanba Tangkak. Sri Govindanga Barajanandanga Sandohananda Mandiram Bandi Brindabanadhi Sanga Sri Radha Sangananditam Jo Gyanamatang Bhuvanang Kiripalu Rullagayanapi Karot Pramatam So prema sampat sudayad bhutiham Sri Krishna Chaitanya Mamung Prapaidi Om Narayanang Namaskritaya Naran Saibyo Narotamam Deving Sarasati Vyasangatato Jayamudiraye Pangu Bharamati Brahmahandanga Murakhabhyadaratham Vidbhavi Jat Kiripale Samatreno Bande Tang Gurumesaram Sri Vaishampayun Muni Devanahai Tawarajan Sri Bhavan Krishna ki Gunalila Amrita Mahabharat se Raja lijegi Sruboluko Kansidawari Tajari Basandare Bangsagining Thau Janme Zoi Kutlo Nazaraka Muni Deva Sri Mukkadagi Tolo Mahamrita Kamana Basri Krishna ki Naam Katha Nanai Janme Zoi Tajarage Surun Kurum Jeri Muni Sri Vaishampayun Muni na tao Maharaj lijrege ko asumna Sri Vaishampayun Muni na liraga janme joining thau na Mahabharat wari si kari dagi kamdauna takibano Aduga Mahabharat ki arepa masak mawong asi ahanbada amuktang khangminaksi Mahabharat ki slok masing asi Punna lak humpuna Sri Vyasadevana lengkibani. Iba budi Sri Ganesh Devana kutukulum pairaga ikibani. Inanabagi mayak aduna Vyasna hairaga ikib. Hairiba slok lak humpu sigi banungda. Prithvi Sidale Huribadi Supnagi Slok Lak Amakaktani Lak Amasibuni Sigi Prithivida Mahabharat Aidana Tanaribasi Taseng Mahabharat Simamangda Mahabharat Kaudringida Magi Bington si Ahanba Joy Haina Kangarami Tai Narakpada Juba Hairaga Suamuk Kangaraki Aditagi Tai Narakpada Mahabharat Aiba Mington Sina Arui Beda Lakiba Adugumba Mingtoni Haidiba Mahabharat si Lak Humpune Iba Haidiba Sida Slok Lak Yankhaima Pandi Prithibida Lehudri Slok Lak Kuntrana Devalokta Layamna Tai Devalokta Libana Kanana Li Devars Nardana Liraga Layam Punamak Singaduna Savagi Lateng Surata Oiraga Nardana Bhakta Oiraga Tai Aduga Slok Lak Taraga Manga Mana Pitri Lokta Haibadi Laiwi Krabi Ipai Pu Singado Madugi Mapamda Deval Muni Liraga Tai Aduga Slok Lak Taraga Maria Mana Jaikari Kitsingi Mapamda Haibadi Jaika Hingshaban Singba Makoyi Mapamaduda Sukadeva Munina Liraga Mahabharat si Slok Lak Taraga Maria si Tai Masida Slok
haina palliba asigi arthadi Sanskrita slok haibadi sentence haibani yani wahi pariyang haibasida wahi pariyang si aten bu wahi pariyang sulay asang bu wahi pariyang sulay mapung pha bu wahi pariyang ama haibasida atel asang manadaba idana mayam leidibadu natab handaki Mahabharat lingi ba slok asidi atel asang si amaga manadaba haibadu leitana chap manani iriba matra sandase mayek kunthra ni thoi na magi wahi pareng amamam slok si uigatu sumoini irak padani slok la khumpu si pulap byasna lengkribasi hairiba slok la khumpu haibadu prithvi da leibadi sumnagi lak amakhakta nina lak amagi wafam lomta thamjaraga hairiba slok lak amase magi ahobadagi Mahabharat ki hourakfam slok karina oy Narayana nga namaskritya naran saiba narottamam deving sarasati vyasang tattu jayamudiraye haidana haujikta mathakta panjakiba mangla saranam hairaga sukhangnaba mangla saranam haibadi mangon gidamak ahanbada kaujaba ningsingjaba sonjaba adubu manglasaran haina khangi hairiba mayak asimaktada mayak kunthraga nithoisina sanskrit ki lai mayak masing lawbadi kamain lawgadagi na haibada aikoi gi akar okar ekar rasaukar singba saitap singasi yawhandi masing thigada adudagi mayak ani natraga hum tapsin narga leiba Sandhi oiraga leiriba mayak singada mayak masing thirakpa matamda mapadu khaidokpa yadi mapadu da mayak amakhaktani haina lawgani asumoina thirakpadani handak mayak kunthra nithoi haribasi ahanbagi parengda mayak tara taruk ani subagi parengda mayak tara taruk aduna tara taruk ani kunthra ga nithoi Narayanang haibasida nada amalaurani rada amalaurani yada amalaurani nada amalaurani aduna Narayanang haibasida bayak mari namaskritya haibasida na ma saga kagari fraga pluptap nari mapadra amakhaktani haina lauraga tada jafla tapiba jafla lauroi tadu kakta lauramaga namaskritya haibasida bayak mari naran saiba haiba matamda nagaraga niyaga saga Sandhi oiraga leiriba mayak account singbadu mapadura amakhaktani haina lauraga baduga naran saiba narottamam hairakpa kandasu nane rane ta anidu amakhakta lauraga mam haibagi akonbagi anumsar natraga madu laudana ma amakhakta lauraga narottamam sida mayak mari aduna mari tarataru Mathangi pareng da su adumoina deving sarasating vyasang tattu jayamudiraye haibasida su mayak tara taruk amaga leibana punna tara taruk ani kunthra nithoi anustup ragaga sandasida chap manana ahuba Mahabharatagina aroiba slok lakama bhaubagi mayak ase chap manana mayak kunthra nithoi ni iba slok asibuni handak Mahabharata slok lak ama haidana thamjaribasi asigumba Mahabharata sida lehuriba slok lak ama lising sam asina martalo prithvi sida tanari masigi manungda slok lising humpu tara mangana sandara bangsagi warini lising kunga manga amana hari bangsa haibadi Krishna bangsagi warini Masigi apunba slok lak amasigi parba tangkak taraga nipan thogna khaidokli hairiba tara nipan khaidokli ba parba singadudi ahanba parabada adi parba ani suba parabada sabha parba ahum suba parabada bon parba mari suba parabada virat parba manga subada udyog parba taruk subada bhisma parba Tare subada drone parba Nipan subada karna parba Mapan subada saile parba Tara subada gada parba
तरामाथोई सुबदा सौप्तिक पर्व, तराग निथोई सुबदा ऐसिक पर्व, तराहुमदोई सुबदना नारी पर्व, तराग मरी सुबदना शांति पर्व, तराग मंगा सुबदना आसमेध पर्व, तराग तरुक सुबना आश्रमिक पर्व, तराग तरे सुबना मुसल पर्व, अमदी तराग निपान सुब सिबुना सरगारोन पर्व हायरगा लैरिब पर्व तराग निपान असिबुनी हायरिब पर्व निपाल तराग निपान सिगी मनुंगदा संदर्भंसगी पुरोंदना श्लोक लिसिंग हुंफु तराग मंगान महाभारत से ओइरगा श्लोक लिसिंग कुनगा मंगा अमना हरिवंश कृष्ण वंशगी वारी सिग पुंसिलगा श्लोक लाख अमसिना महाभारत से इरकपदा संदर्भंसगी दलेरिब पुरोन से पुरोन चंद्रदगी हौरगा जन्मे जोई फाउबद लेगदब पुरोन से पुन्ना पुरोन कुनग निपान मथंग सिपन लई अदुदि अहानबदा चंद्रना बुध पोए बुधन पुरुरबना आयु आयुन नाहुस न जजाति पोए जजाति न पुरु पोए पुरु न पौरब पोए पौरब न संघन पोए संघन न मतिना पोए मतिना न दुष्मंत पोए दुष्मंत न भरत पोए भरत न भूमैन्य पोए भूमैन्य न सुहोत्र पोए सुहोत्र न हस्तिना हस्तिना न अजमेर अजमेर न संबोरन संबोरन न कुरु न जन्मे जोई न धृतराष्ट्र न प्रतीप न शांतनु शांतनु न विसुतर बिरज न पांडु न अर्जुन अर्जुन अभिमेनु न परीक्षित न जन्मे जोई वारी तारिबा निंगथौसी मथंग सिटना ले जन्मे जोई सिगी मखादा मागी संतान मचा मसु मथंग मथंग लेघरी अदुबु महाभारत वारी सिगी मपुंग थोई न मरी लेनद्रबना मफमसिदा थमजररोय करिगिनोना हाइबदा जन्मे जोइदुन मागी हौगिब मपा मपु पुरोन सिंग अदुगी वारी दु ताजबनिना मागी मखाद लेब पुरोन दु तारुबगी अर्थदि लेत्रे अदुगा हयेंग वारी सिना लीब हरुप मतमददि जन्मे जोई न तारिब सिदा ngасai चंद्रदगी हौरगा पुरोन सि तारकपदा मथकी वारीदी लीब याई हाइबदी चंद्र सि कनान पोलखिबनो चंद्र पुइब मपादो मदु अमु कनान पोलखिबनो मागी अहोबदो अदुदगी मथंग मथंग हयेंग वारीगी परिंगदा भापता दबा सयेतनबा लाक्तननबा मागी मथकी पुसिंगदी हंगतना पल्लुब याई अदुगा जन्मे जोई लाकदब पुरोन सिंग अदु पंजद्रे मतंगसदा ngасai मथकी पुदी पनब याबनिना हाइबदी चंद्रगी थक्ता लेरिब पु कना कना लेरिबगे हाइबगी मतंगदा संपन्न खजितंग मफमसदा थमजरम बतारगना भगवान श्री कृष्ण दी पोपिनब मामा मपा कनामत लेती जगसिगी आदि नी अदुगुम आदि परमेश्वर दो मदुना अहानबदा महाविष्णु पुथोए महाविष्णुना गर्भदक्षाय विष्णु भावांसी अमु पोलखी गर्भदक्षाय विष्णुगी खोइदौदगी थंबाल अमा सटकायरई थंबानदुदगी ब्रह्मासी पोले हाइरिब ब्रह्मासीदगी ब्रह्मासीदसु ब्रह्मा मखन जामख्रे भगवान पुथोइब ब्रह्मासी खोइदौदगी पोप ब्रह्मा मित्तगी पोप ब्रह्मा नाकोंदगी पोप ब्रह्मा इबुंगी तोंगान तोंगान भक्सांग कयातगी ब्रह्मा मयाम पुथोखी मदुना तोपना थंग्रगा इबुंगी खोइदौदगी पोलखिब ब्रह्मा से सिगी मित्तगी अत्रय नत्रगा अत्रि हैन कोब मुनिसी पोले हाइरिबा अत्रय मुनिसिगी औरस्तगी अनसुया इबेमगी गद्भदगी मखोई मसानिपा अहुम पोलई अहानबदा दत्तात्रेय थंगनबदा चंद्र अहुम सुबदा दुर्वासा हैन कोबा अहुमसी
Atreya Munina Polakibani. Haidiba Ahum Sigi Manungda Sandrasina Matang Matang Sandulakiba Magi Santan Parengni Chandrana Brihaspati Ginupi Tara Kubi Ibemagi Gadbadagi Buddha Sipultana Sumoidana Matang Matang Oina Sandulakiba Santani Aduga Haribangsagi Puronda Lady Basina Nasai Matak Tamzaki Badana Sandrabangsagi Puroni Mahabharat Ki Slok Lising Humputara Mangagi Uirakadabuari Aduga Slok Lising Kunga Manga Amana Mahabharat Haribangsaga Punsilaga Eka Lakha Slok Hibadu Uirakadubanina Haribangsa Krishna Bangsa the Lady Puro Lasina Hourakfam de Dumtine Hibadi Nasai Sandra Bangsagi Sandra Daga Horaga Salak Dugumna Haribangsa the Su Sandra Dagi Horagadum Lai Anigi Ikai Tongan Salakaduri Matang Sina Jajati Yora Bakanda Ikai Nakani Salai Aduna Haribangsagi Puron the Su Sandrana Buddha Poe Buddhana Purudava Poe Purudavana Ayu Nahus na Jajati Jajati Paubus di Manana Salamaga Jajati gi Puru Haina Kubu Masado Magi Santan Pareng Satarakibada Panchapando Koro Janmizui Paugi Parengsi Satkib Aduga Amu Jajati gi Masa Jadu se Sidigi Amu Satarakiba Purundana Pu Nipuga Taru Matangsina Jadu Sina Kurostapu Ani Kurostana Brezenivan Swahi Swahina Usnak na Sitaredata Sitaredatana Sasibindu Poe Sasibindu na Bhoje Poe Bhoje na Prithu Sarva Poe Prithu Sarvana Dhamra Poe Dhamrana Usna na Rusak na Jayamagha na Bidarbha na Karathana Kiriti na Dhristi na Nibiriti na Darsaha na Bhyom na Bhim na Jimut na Bikriti na Bhimaratha na Nabaratha na Dasaratha na Sakuni na Karibhi na Devarata na Devasatra na Madhu na Kumaravansha na Anu na Purohotra na Satatya na Brasni na Devamudha na Sursen na Basudeva na Vasudeva Masai Bungu Sri Krishna se Pulaki Sumoidana Sandara Bangsagi Purondana Sandragi Hauraga Puron Kungenipan Aduga Krishna Bangsa Hari Bangsagi Purondana Sandradagi Hauraga Puron Nipuga Taru Masina Mahabharat Mapum Masigi Lilagi Paring Oi Matang Sada Wahangama Hangning Bayay Haibadi Piriba Sandradagi Hauru Purun Sada Sandragi Puron Sabmana na Satharakbada Janmejo Yobada Puron Kungenipan Kakuip Sandra Bangsadana Aduka Krishna Bangsarak Bakandana Sandra Degit Sabmana na Pulakpada Krishna Yorukpada Puron Niputaruk Suri Basikarigino Haiba Wahangama Hangningani Aduga Amana Nasai Matakta Adi Niranjon Bhawan Sri Krishna Duna Pukpa Sibalita Mama Mapa Kanasulita Ibungo Duna Handakamu Basudibagi Masa Krishna Wina Puri Basi Karam no Haidana Karigumbada Kanagumagi Puningda Singna Danaba Mapamsida Wangani Sigi Paukumsi Tamjaram Ge Hairiba Pu Amana Kunga Nipan Amana Nipuga Taruk Sandra Dega Sapsapmana na Hauraga Satharakpada Oiribasi Yumba Lambida Karatengba
नत्रग अंगांग लेतन मतम सांगना लेखिब नत्रग मरक्ता सागई मुत्खिबन सिंगबा थौदोक्सिंग असे लेखिबदगी चंदर बंसन पुरोन मसिंग असे यामखिदबनी अदुगा कृष्ण बंसगे चथखिब परेंग अदुदना हाइबसिंगसु याउदबदगी पुरोन सि मसिंग खरि हेना लेखिबनी सुमोदना थमजगे अदुगा नसाइगी कृष्ण पोपसिब लेतब इबुंगोदुना बसुदेवगी मचा ओइना पोकरिबसिना अवतार हाइबदुनी इबुंगो मादी लेंगदना अदुम लेबा इबुंगोना जग लीला सानगे हाइबगी दमक पोई हाइना उहनबा अदुगुंबा अवतार इबुंगोगी सायोन इबुंगोगी लांगोन अवतार अदुबुनी अदुना हाइरिबा अवतार सिदा थोइदोंना सिंगना निंगाई लेते मसिदा नकपिरोइदौबनी भगवान मतम मतम दुगी लीलादु सानरकबनी अदुगा नसाइगी कृष्ण हाइना थोलिबसिना गर्ग मुनिना मागी मवोंग मतौ मगुन मागी राशि येंगगा मागी ममिंग से सयंग परमेश्वर भगवान श्री कृष्ण दुगे स्वरूप गुण ग सब मानगदौरे अदुना मागी ममिंग से कृष्णमक कौबद मतिक चाय हेदना मागी ममिंग से कृष्ण हाइना अदुमक थोनखिबगी वानी अदुना असिगुंबा इसेल अमखक्त ओइना लाखिबना इखाई अनि थोलखिबा चंद्रदगी हौरग सथरखिब इसेना जजातिदगी चंद्र वंश अमदी कृष्ण वंशगी वारी नाकनिसि लाखिबनी अदुगा मतंगसिदा अखोइना अमुक खजितंग खंजिनबा याबा हाइबा तारे वारी लिबददी अदुम सथर अनि अदुबु मतेक अमतंग थमजरंबा तारगना मथक्ता थमखिबा चंद्रना बुधबु पुखिबगी वारीदगी मतेक अमतंग पुसिंजरगा जजातिदगी वंश मयाम संदोरखिबगी वाफमसि नैनदुना यंगसि बुधना सूर्य वंशगी मनुगी मचानिपा इल्लादा पुरुरबा हाइबसि पोखिबनी इल्ला हाइबसि निपानी निंगथौनी महाकना नुपी ओइरिङैदा पोखिबनी पुरुरबना उर्वशी अप्सरागी गर्भदा मचानिपा तरुक अमुक पोखि मखोइ तरुक अदुदि आयु अमाबसु विश्वासु रीतासु सतायु अमदी आयु तुयु हाइरिबा मखोइ तरुक असि पोखि मथंगदा आयुना सर्भानु नत्रगन राहु हाइना सुखंगनबा मागी मचानुपी प्रभाग लुहोंगदुना मचानिपा मंगा पोखि मखोइ अदुदि नाहुस खेत्रावर्ध रामभा राजी अमसुंग आदेना हाइरिबा सिंग असिबुनी नाहुसना बज्रागा लुहोंगदुना मचा तरेट अमु पोखि मखोइ सिंग अदुदि जति जजाति समाति आयाति किरीति बिजाति अमदी रुचि कौबी मचा नुपी असिमगनी जतिना मचा हल उइजरबसु ईश्वर की भक्ति दा लेथोखिदना ब्रह्मचर्य पालन तौखिदना लेबा की थबक्ता माई लेथोखिबदगी मागी मनाउनिपा जतिना लेबा की निंथौ फंबालसी फंखी जजाति की रानी अनि लई रानी अहलना शुक्राचार्य की मचानुपी देवजानी अदुगा रानी अतोम्बिना वृषपर्व निंथौ की मचानुपी शर्मिष्ठा असिनी देवजानी मचा अनि जदु अमदी तुरबसु अदुगा शर्मिष्ठान मचानिपा अहुम द्रहु अनु अमदी पुरु असिनी पीरिबा जजाति की मचा मंगासिदगी वंश मयाम संदोलखी जदुदगी जदु वंश नत्रग जादो वंश मखन कया हाइबदी सातत्व भोज अंधक दर्शक गोप सोम असिन सिंह मयाम संदोलखी अदुगा तुरबसुदगी किराती वंश मखन कया संदोलखी द्रहुदगी द्राविड़ वंश मखन कया संदोखी अनुदगी मलेश वंश कया संदोलखी पुरुदगिना कुरु कौरव पांडव वंश असुमना संदोलखी दिसिदगी मखा सथरकपदा खंगदबा खंजिनबा याबा वफम अमना कृष्ण सि जदु वंशनी
Brisni bangsani natragana gop bangsani haidana bangsa ani subagi mawongum na lady basi masigi matang dani matakta jadu bangsani haibagi puron masing nipuga nitoy satara kibeduda la ibasi haibadi batang sila tamjari basi brisni bangsa gopa bangsa haibasi sabani brisni haibasu san haibani gopa haibasu san haibani aduna sanjokpa kangbu haibani brisni bangsa natragana gopa bangsa adumaidan krishna da jadu bangsa ne suhai ibungosi brisni bangsa natraga gopa bangsa da supokpani haidana ani thokna uhaliba mawonga se masigi matang dani masina mukamaina lakhibano na haibada Bhawan Sri Krishna si ngasai mathakta thamjakiba puron jajati dagi hauraga ikai ani purga lakhibada somda Vasudeva na Krishna poe haidana laiba sigumdana Vasudeva pokpa mapabung sursendo madubu pokpa mapabung deva muddado madudagi amu ikai ani thole deva muddagi maharani ani lai rani ahanna khetri aduga atombi rani na baishani hairiba rani ani sida ahan khetrani gi gadbada sursen nasi poe sursen na Vasudeva poga Vasudeva na Krishna Vasudeva si pulkhib aduga magi atombi maharani baisasina Parajaina gopa poe Parajaina gopa na masani pa mga nupi ani puna tarit poe nipa singi mingna Upananda Abhinanda Nanda Sunanda amasung Nandana asini nupi singdana Sananda amasung Nandini haidiba anisini Nandana Jasodaga luhongduna angang nipa ama nupi ama phaibokumna pangjaki angang nipa duna Vasudevana purakpa angang Krishna aduga amata oina tinkri angang nupi aduna Vasudevana purakduna kangsagi makutta sinakhi masina Krishnagi gopa bangsagi puroni asumoidana thakta piriba puron singasi thamjari aduga topna mafam sida khangjin ba yabu wafam kharadanga amuk thamjaramba taraga namatakta yaukhiba jadu namasani pa mari Satradit Kurosta Nal amsung ripu asi pokhi Sastrajit na Satajit na Hai Jadop na Hai na Durupada Poktuna Darupadi na singba Santan Pareng ado Sanduk Lakhi Aduga Kurosta dagi Satharakiba Mataki Puron Parengi Nifuma Thoy Suba Satatasna Masanipa Tarit Pokhi Bakoy adudi Bhajan Bhajman Dibya Wardha Andhak Mahabhuz Amadi Barisni asini aduna andhakna kukur amasung Bhajman kauba masanipa anipoi aduga Barisnina Sumitra Juddhajit amasung Deva Muddha kauba masanipa ahumasi pokhi matakta pankhiba kukura sina masanipa nipan pokhi mamingdi Dreshnu Kapota Ram Romo Devata Biloman Nanda Abhijit Punarwasu masung ahuk asini ahukna masanipa anipokhi Devak amasung Ugarsen asini Devakna Devaki poe Krishna pupi mamasi aduga Ugarsena Kamsa ase pulkhibani Bhajman asina amuk masanipa tarit pokhi poiba makoy tarit adudi Bidurtha Rajdi Deva Sur Suddhasava Sani Prati Khatva amasung Ridhyak asini hairiba sing asigi maraktagi ridhyak na masa nipa mga pokhi
मखोय अदुना कीर्तवर्म ओमूर हाइनबदो दरवह देवर्थ सत धन्वा अमसंग देव गर्भ असिनी अदुगा मथक्ता पनखिबा जुद्धजित असिना मसानी पाहुम पोखी मखोय अदुदी साइतकी परसेन अमसुंग सत्राजित असिनी सत्राजितना सैतभमा कृष्ण की नुपी असी पोखी परसनीना स्वाफलका पोखी स्वाफलका ना आकुरुन से पोलखिबनी आकुरना सुतनुगा लुहोंगदुना मसा निपा अनि पोखी मखोय अदुना देवका अमसुंग उपदेवक हाइबा अनि असनी देव मुद्दासना सुरसेन पोखिबगी वाफम मथक्ता उचखरे सुरसेना मसा निपा अनि नुपी अनि पुन्ना मरी पोखी मसा निपा अनि दे वसुदेव अमदी देव भग अनिसिनी अदुगा मसा नुपी अनिना श्रुतत्ता अमसुंग कुंती असिनी वसुदेवना राम कृष्ण अमसुंग सुभद्रा पोखी देव भगन उधो पोखी श्रुतत्तना शिशुपाल दंत बक्र से पोखी कुंतीना कर्ण इंदु युधिष्ठिर भीम अमसुंग अर्जुन से पोखी बनी वसुदेवन पोखी बना अहुम से कृष्णना दैवकीना पोक बनी राम अमसुंग सुभद्रा अनिना रोहिणीना पोक बनी रोहिणी असना हस्तिनापुर की निंगथौ प्रतिकी मजाइबेमा सुनंदाना पोखी बनी श्री कृष्णना विदर्भ देश की निंगथौ भीष्म की मसानुपी रुक्मिणीगा लुहोंगदुना कामदेव नत्रग प्रद्युम्न सिंबा अंगांग तरा पोखी कामदेवना अनिरुद्ध पोखी अनिरुद्धना वज्र पोखी श्री रामना रेवतीगा लुहोंगदुना सुदक्षिणा से पोखी बनी असमोदना महाभारत असगी मनुंगदा संदर वंश अमसुंग कृष्ण वंश अनिगी पुरोन सिंह लेदिबा चौराकबा पुरोन सिंह थमजरे थिदगी मखा तारकपदा असिगुंबा महाभारत जुबा नत्रगन जोय हाइना मिंगौनरंबा अरोइबदा महाभारत हाइना कौरबा असिगुंबा पर्व तरागा निपाना सारिबा वारी सिंह सिगी मरकता याउरिबसे आदि पर्व की मनुंगदा लेगदबो वारी असे वारी से वजा सिंहना थंबिरंबददी महाभारत असे लीबा हौबा मतमदा ब्रह्मा की मसा भृगु दगी हौनरमी अदुगा मोट अमदना दुष्मंतन शकुंतलागी लुहोंबगी शकुंतलागी वारी दगी हौरगा लीनरमी मसिदवजा खरेगी मोतमु हाइरिबना महाभारत से चंद्र वंश की वारी मपुंग ओइबनिना चंद्रदगी नत्रगा चंद्र की हौरकफम मपा मपुसिंगदगी हौबने हेना अर्थ लेगदबना ब्रह्मा पुपदगी हौरगा मथंग सिना सथरकबना फगनी हाइदना मसि मागी मागी मपा मपा अपांबा येंगगा हौनै अदुना आदि पर्व ने लोइगदौरिबसि पंचबांदो की सभा मांदोप साननबा वा खन्नरकबा मतंग सि फावबदा आदि पर्व सि ओय अदुगा अमुक सभा पर्व की मनुंगदा लेदिबसुना श्री कृष्ण की याथंगन पांदो के सभा मांदोप मयदानो न साननबा थौरांग चथरकबदगिना पांदोप न बोन चतखरबा हस्तिनापुर प्रजा सिंह वाजब मतंग सि फावबा सभा पर्व ओय अदुगा बोन पर्व की मतंग सिना पांडोपना किरमीर बोन द थुंगबदगी चथरकबसना धौम्याचार्य मुनिगा विदाई लौरगा मसदेश विराट निंगथौना पानब लेबाक की दमक लाकबा मतंग सि फावबदा बोन पर्व ओय अदुगा विराट पर्वसना विराट निंगथौना पानबा मसदेशगी नोंगपोकता लेबा समी हाइबदी क्याम लई बोंद पांडोपना थुंगबदगी अभिमन्यु उतारा लुहोंग लोरग प्रजा सिंह हन्नखिबा मतंग तांकक्सि फावबदा विराट पर्व सि ओय उद्योग पर्वदना उतारा लुहोंगबा लोरबनिना लुहोंगब थिन्ननब वा खन्नरकबदगिना चथरकबना कुरुक्षेत्रद एकलैबीगी कोकपु अतियाद थमलगा
Krishna Tengul Anibu Hingat Handuna Lan Gi Taurang Tauba Matang Si Paubada Haidiba Udyo Parvasi Oi Aduga Bisma Parvana Bismana Lan Gi Niyom Niti Lepadagi Horaga Gita Athar Adhyay Adudagi Lan Satharakbana Bismana Sor Sayjad Tukhraga Drone the Senapati Haplaga Ahing Pothab Paubasi Bisma Parva Oi Drone Parvana Drone Guru na Senapati Weregalan Gi Taurang Satharakpa Sidagi Karna the Senapati Haplaga Ahing Pothab Paubasi Drone Parva Oi Karna Parvana Karna na Senapati Weregalan Gi Taurang Hobadagi Saila the Senapati Haplaga Ahing Pothab Paubasidana Karna Parvasi Oi Aduga Saila Parvana Saila the Senapati Hablaga Lan Gi Taurang the Satharakbana Durjodhona Daipa and Gangari Dada Ising Manunda Lord Kiba Sanjoina Durjodhongo Unaraba Matang Si Paubada Saila Parvasi Oi Gada Parvana Pandop na Durjodhon bu Ganga dagi Kaukat Padagi Satharakbana Durjodhon Turabada Judistir na Wajab Paubasi Gada Parva Oi Saptik Parvada Thawai Haksanga Kaina Driba Durjodhona Asuthamabu Senapati Haplaga Lan Thajilak Padagi Hauraga Durjodhona Sirabada Amar Ahum Asuthama Karipasarja Amasung Karita Barmana Wajab Matang Si Pauba Oi Adudagi I seek Parvana Drista Dumanagi Sartina Pandopta Lansangi Pau Pira Badigi Satharakbana Arjuna Asuthamagi Matakta Laman Singlaga Darupadi Butemjin Paubada I seek Parvasi Lojani Adugitai Narakbada Nari Parvana Kuruketragi Pauta the Drita Rastrana Sagagi Mau Singna Wajabadagi Horaga Judistir in Hastinapur Gira Singasan the Lengsin Bada Nari Parvasima Pungpare Tainarpada Santi Parvasna Prajapuna Makna Nungai Zerebasu Judistir ki Puning the di Wajab Sidagi Horaga Bismagi Sradha Karma Loiba Paubasida Oigani Tainarpada Asameda Parva Gyati Bodha Sagai Halubagi Pap Uiragani Haibagi Waraba Judistirgi Mapamda Bias Devana Asame the Jaygi Wapam Hodokpa Anu Gita Asame the Jayga Linkatuna Jayga Lushin Bapaubada Asame the Parabase Luigani Tainarapada Asrami Parabana Drita Rastra Masa Kainabagi Mishak Bimgi Matau Uraga Konung the Lining Lectra Duna Gandhari Bidur Galuna Duna Bones Nanaba Taurangdagi Horaga Drita Rastra Bidur Gandhari Amasung Kunti Strada Karma Pang Tokpa Pauba Saisada Asamik Parba Oi Adugitai Narpada Musal Parvasuna Sri Krishna Gandhari Git Sap Namaram Uduna Jadu Sagai Manganaba Wakan Tauruk Badagi Pandopna Darupadi Galuna Duna Saraga Zatragi Damang Parja Singbu Bidai Piba Pauba Matang Sida Musal Parva Samap Oi Aroiba Sargarun Parvasuna Pansa Pandop na Ganga Snan Tauraga Jatra Tauruk Padagi Satharak Bubarina Judistir na Sri Krishna Saran Pangjakiba Janme Joining Tauna Pap Koksakiba Amadi Mahabharat Pu Pajaba Tajaba Natraga Ladika Sibu Puja Katsabada Pangadaba Karnabasing Kangan Bagalwena Mahabharat Warriors Mapung Pana Lushili Matosuna Parvasing Asigi Manung the Yauri Basing Se Tongan Masa Kaina Mapamasida Tamjabani Chidagi Makada Janme Joining Tauna Warise Karidagi Mahabharat Sitarak Kibano Haibagi Matangda Amuk Makagi Tangkakti Kala Din the Bernon Jerege Tabi River Saiganari Sudakaru Gidamak Sri Radha Govindagina Mirta Son Biraga Ridhi Bisaram Lobiga the Oi